Бой начинается. Алло? Я, исчем. Мин ибдезім пока. Так. Наверное, син хаҷанға читіре полдың тоғыста? Так, ну, мин, наверное, 6 час тустарында поларым анда. Ирде. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.